fabriquer groupe. Ngapvo ze résultats zo satisfaisants. Ngapvo ripvana ni pvanu leo ili ridje, ridémarrer, ridje o réseau, indjie harumwa parc yahatru. Ye fabriquer wa sababu ukaya wananyasi wanu waangalia harumwa ze moteur ikao ndo zaminyiha hunu pia. Yapvo ngapvo mbili yaka Itsambuni, ngapvo mbili zaka hunu Ngwadju, ngapvo moteur zindji zindji. Warenge pièce hula na hula na hula hata washindi wafanye hazi. Nifikira hama ne namna ikao Swalihi nge pvanu, wakati ya haja, ya uka ilazimu wandru wafanye hazi hama ndayinu. Sha ngo kombo hipvendza, yapvo harumwa hazi hama ndayinu wafikiri. Wanyi mundru ya akili yahe, olamba kazina ukiri, olamba kazina ukiri. Waka wandru wendji wamba kazina ukiri. Sha ritso ishelea. Hadisi tse ila yamba uka ngapvo ndrongoo pvoko ika impossible. Sha ngapvo wandru fumo waili waifanya. Hauka kwadjakantsi na ufikiri hatu. Halafu ramba uka cette fois-ci nge lazimu wake wandru fumo wadjo udja ndziani, watsifikiri hatu, watsike fikira. Hauka ye namna ze ndrongoo zilio ngarona uka hama idjo kiri ze finish. Sha, techniquement, wakaona mangi ndzima. Ndo pvanu pvoko mwananyasi Swalihi Mwasi, harihwedhwa mana iyo. Harihwedhwa mana iyo, ya uka yatsanganye ndeno wananya. Ngwa ipvendza ya bora ilo wananya, chef central Abderemane, udja, Abderemane, le chef électricien, udja Mada ikao nde chef adjoint wa mécanicien, udja Rajabu, le chef mécanicien, no wananya pia, mpaka na ushindari wa vumbu wontsi pia, watsanganya ze fikira, hata o moteur uwo, alhamdulillah, wakati rilo no ze conditions pia ngizo normal, ngarido subuti rambe uka harumwa parc yahatru rengeza o moteur uwo, ikao ngodjo shinda ku opérationnel, ngedje pvanu ripvana ni pvanu leo. Uharibili wa mali hau volonté yahao, wao. Volonté ya pièces zarengwa hula ngapvo zaka magasin, mfano, ngapvo pièces ikao zika urengwa harumwa ze centrales mbali na mbali, ngapvo pvokao pièces ikao zika yapvo, harumwa magasin, rirenge tsena ritumia sha, kapvadja haramiwa, pvahindru haka uhulwa pvondze wa hudja. Wo moteur wo, wo wa pia zo moteur zile, hau wo shinda ubali, hau wo na mfano shinda wende, zina zimu zimwilo, hau wo pia zo. Wo hama nde ze moteur zile, hama namna wo shinda wende. Namna toka wa exploiter wo wende, namna wo wa utoka ya wende. Ya puissance sawa nizo. Yapvo bahi, kwatsina prime, ho djumwa ye hazi waifanya. Sha ngo tsi ngo uka bahi yani mkao wakofanya hazi kwa sababu yuka ngo ma agent wa ele shirika. Usama inu ngaliredjeyo, ngaliredjeyo mkombe. Ha? Ani kapvatsi geste. Ah, sharti déplacer iyo, parce que après, on la. Mas. Ani, lezi hazi wakofanya hata mrenge initiative ya ukaza. Luka yaye. Zile hazi zinu rakauzifanya, inu jitihadi yahatru, sisi wandru hazi. Wakaye hazi inu kayangwa kayina ukiri fanyishe. Ngasi wendji hunga ye nusu wamba kayina ukiri, wandru sisi nusu ramba kanga idjo ukiri. Rishindana, ramba pvo, inyuma wamba kayina ukiri, sha ngamdjo mriumbise si ramba ngaidjo ukiri, riwangalie yo mahala ni ndo rudia. Sha sisi ngaramini yo kaya hazi ngaidjo ukiri. Na nge lazimu ritriye na ndziani. Ya kashefu ndo biswafi ya wahe opération inu swafi. Mimi nde nanikiwa dhwamana ya hwendesa ze hazi. Kudjakana mdjeni à côté, mbushi, au non, mtsoka wontsi waka umconsulter. Sha ze décision pia comme ça. Ze décision pia, rikao zirenga sisi ka, hunu si karisina wadjeni. Apvaha kamsina hata mdjeni. Kamsina wadjeni, beko kasina wadjeni, sha wadjeni wao wadja haza hao, basi sisi kasina za hatru. Mashallah. Waka wadjeni ma Sénégalais, waka pvanu sha wao wadja haza hao, wao na za hao. Basi sisi kasina za hatru. Sisi karitaka wa zahamba ndrongo, harumwa za affaire za zinu rizifanya shikomori. Iwatwaniya hatru kaya ngarandzao rifanye mba ndrongo ridjo wonesa ze ze jitihadi zahatru, ne ze mba ndrongo ridjuwao. Ze zapvira pvanu, kazidja paro shinda za mhunsanani, mwenda mwahundra formation, pvondze, mwaendjeza izila jitihadi zilinganao na apvaha harumwa ulemengu apvaha. Asha ze formation zofanyishiha, ngapvo wananyasi wahundra bahati, ngapvo wahenda Chine, ngapvo wahenda Egypte, ngapvo wahenda Maurice, ngapvo wahenda Maurice. Zofanyishiha. Karidjahundra na taabu ndziro. Karidja, non, rihundra na hitilafu mtiti, parce que rifanya hazi, hata ihisa rihantsi kabla, hazi ihisa wandru djoka ripara ni kabula raha na pvanu, sha zaruka na surprise ya mandrongo titi titi yakaya na djaka obligé ri avancer mbapvi, no rileke ze ndrongo zinyongohe, zike he kawaida. Muda rirenge à peu près 21 jours. 21 jours. O Mohamed Djunaidi haka optimiste, hau haka wona kamkini ke zinu ndrongo za masakala. Hamsaidiani, e jitihadi ya uka Yo urisaidia. Harisaidia, parce que ze hazi zinu raka uzifanya. Katsi nde msaada wa directeur général, na directeur technique, na Moussa Djabiri, na directeur adjoint, directeur général adjoint, zinu kazidjo kazishindi ziwasuli hata pvasa. Inge karidjaka rahundra e soutien hawo, wariundisa. Wariundisa moralement, wariundisa financièrement, mana ka hata shahula, rikawere waredja rihila, no ritsi bouger. Iyo yonesa kaya, o, kwadjakandza, wakahandza wari encourager, ili rifanye hazi, kapvatsi wandru wakoka hazi, no wandru wa shahula, wadja wahila na pvala ngwali wao. No wafanya, ili kaya, rangu rimnikane, rimnike lazimu, rimnike na pvahe rumwehila, ili ndo dja ushinda mwendjeze, tumwaze sa, ze lera za kawaida za hazi. Iyo nde maana yashinda rafanya 21 jours, raundjilia, rarondoa, rondoa zingwi mwata, rashinda ratimizi groupe ya kamili. Merci, merci, Abderrahmane. Abderrahmane, chef central. Chef central. Ama, en tout cas, musto swali. Mana heli chef Swalihi ya tende ya équipe ya zonesa. Mutwera ufanya shikomori. Ya ukitsonesa kabo rifanya ndrongo za shikomori. Rifanya ndrongo za shimanga. Mana wo ngapvo ma ingénieur walo pvanu. Mutru wa KPS yinu ngezo ka ukiri, ngapvo yo ri étudier rati, ri analyser, ri tsamwe circuit ya Caterpillar, ngira ka wi valider le jizi. Moteur kazendao hama nde ze moteur zafanyiwa ni ma expert wa Caterpillar, wazibe hama. Hama nde heli zambishiha yapvo, collaboration izofanyishiha interne, wandru walo wamwe parc ya production ya wandru, wandru waka utsanganya ze fikira, wabana ne ze fikira, na hata waswili pvanu leo. Pvanu leo karidjafanya makunzi ya groupe. Rifanya groupe kwa ngiyo kinaume, idje isaidie parc ya production ya hatru. Wadzima ne madeli zambishiha, pvanu, kati directeur technique hamba, izo pièces raka nizo hunu, na za kanu, wamweze bagaze za hatru. Zifikira zitsanganyiwa, zitsanganya sontsi pia wadzima. Rirengeze référence ya ze pièces izo zontsi pia, rizanalyse par rapport ne bloc ya moteur. Nuka ngedjo ukiri, rika ma optimiste na mwe hadisi, directeur général. Yeye bahe haka uri amini, mana apvo iyo lotsi luhanda, parce que ngapvo moteur ulo yapvo. Ema expert wamba kakena ukiri, sha sisi nde rimwambia kangedjo ukiri. Hawa bakana apvo ngamu amini, batri rende rifanya. Wamwando ra ufanya, wapvo wazungu wamba ukaya, eze pièces mdo nizo, magazi kazina ukiri. Makati ra ufanya, hamba kana apvo mu amini kana atu amini wo ngamdjo ufanya, parce que wazungu bakena ukiri. Donc, une opération ya pvili. Une opération ya pvili. Sha wamwando uwo, wo wazungu na lazima intervenir. Kana pièces hunu, wamba kazina ukiri, sisi wamba kangedjo ukiri. Directeur haka optimiste, hari kula ze pièces, moteur ukiri wendao. Leo, ndi amba ukaya, na amini ukaya ngamdjo shinda mfanye hazi ya mada zinu. Pvatsu sisi, ringo uaminifu wa directeur, ne msaada wahe direction technique yontsi pia. Ya ndziani, hata waswili leo pvanu. Moteur usuwe pvanu, ramba ukaya, na ripare mudiri wa hele dao, yadje ya udémarrer waye, ya utriya harumwa ye réseau ya Sonelec. Moteur, heli ra ufanya, rutso sawa neze moteur za livré wa hunu. Moteur ngona 2 méga, sawa sawa neze moteur zinu. Kautsina contrainte ndziro, tsa ila kakuna udjuwa hela katsina heli sawa ne. Mohamed Junaid. Assalamu alaikum. Marhaba. Ngamina émotion hakuu, oliho nde hazi weka ulifanyiwa ne direction technique, na ne centrale ya Pvadju, weka utuliwa ni Abderrahmane. Hauka inu exploit nkuu yafanyishiha. Mimi tsishanga hakuu wanipara amba ukaya hazi zihisa avec succès. Wafanya ze test za lazimu pia. Ze ndrongoo zimkinishiha ukaya e groupe, e luto imetwa au réseau, kwetsina tabu. Yapvo yanda ndo wafereshe. Nifereshe Berman, nifereshe ze ekipu zao, randzi Swalihi Mwasi, udja Rajabu, udja Amada, egeda, ewa, udja Amada, udja Abderrahmane Sule, nano na nyontsi pia, nimferesheni, mwambeni ukaya, tsailo ukaya, yes, we can. Ngaridjo shinda, rirwawe, ezo mana wekao, ndo rariwayo, haukaya, yo muhimu hakuu, haina niveau mndru yaliyo, mndru adjisante dhwamana. E responsabilité ngiyo muhimu hakuu, hakuu, hakuu. Haukaya, e mana mwawaswili pvanu, ndapvo mwaelewa ukaya, c'est votre affaire. C'est pas l'affaire du président Azali, c'est pas l'affaire du gouvernement, c'est pas l'affaire de Junaid, mais c'est votre affaire. Heni sa mwaelewa ya ukaya, shinde shahula, ya tsongeza mlipvo wao, tsongeza mlipva hindru, ya tsongeza zifamiyi zanyu zilipva hindru, ya tsongeza mshindi mpara mapesa ho banki, nde hazi hanyu inu, mwaelewa ukaya nge lazimu ri préserver, ike ya kweli, na namwambiani ukaya, yapvo, ha isimu shahangu, na isimu shahe cabinet yahe Sonelec yontsi pia, ngaripvoshoni marahaba, na ukaya zaina ndjema, zotsolipvwa ndjema, ika Mngu apvendze. Apvo nge, ngasi ma reconnaissant, neza fanyishiha, apvo, bo Mngu apvendza, ngaridjo zidjuliza, e madhwamana wahatru, madhwamana wahangu, nadjulize ukaya zazi zinu, mzifanya, kwetsina msaada wa mndru itsoka uyontsi, ukaya, effectivement, ngapvo vilebrequet yaka Itsambuni, ngapvo moteur nzoka tafakiri zaka urengwa zirumilwa en 2000 hoho, 2003, et cetera. Warenge wafanye test lazima hata watsanganya wafanya moteur wa kamili. Apvo lazima riwafereshe. Riwafereshe. Tukae nuka moteur amenye hana Basi, basi, grand merci. Basi, basi, yao. Apvo nge, ula ukaya leo inu, ukaya ni sababu ya moteur na sula groupe, non. Solution ngizo interne, ngazifanyishihao, e alama nde inu, yapvo bien sûr, lazima nifereshe hakuu, ndjo mdiwa za directeur technique, wekao, il a su mettre en musique ze équipe zahahe zontsi pia, hata wandru waswili daraja mana inu, yapvo lazima rishukuriye, rimferesheni, yapvo marahaba mendji, tsi ndo handza pvasa inu, ritowe fatiha, eka ritsipvo ntsi yapvo, ritowe fatiha, rimwombeni dua, Mngu adjaaliye hazi inu idumu, ike ya kweli, nena ukaya, tatselewa pvahayi. Yapvo, ngamtsahoni, kuli mdje ndziani tsena. Mana mdjo kangu shila mfayi mtu mbadjina tsena. Donc, yapvo, à vous de, vous avez toute ma confiance. Et bien sûr, toute la confiance za huwanruma, ili mwendelee hata riwaswili na saa tsena. Mana ngami sûr uka ngamdjo ushinda, msa mzonesa, yapvo ndo mtsahani, nitsahe ne ma agent wekao, wo usurveiller ze moteur zinu, watsibaye matso, sha wake hashiri, wado surveiller, ukaya ze nvu zahanyu zisende djaba, sha bien sûr ze nvu zahanyu wekao ndo mwazira, wandru wakane muo, waziumbe faida, hata, inshallah, pvatsu sisi rika ijtihadi, ushinda tumnikani ze ntsida za uruhusu, Mungu ahipvendza, ndo fanya hazi. Ngapvo ze ntsida ngizo qualité zindji, ngapvo ze motivation, nono, ngapvo ze équipement za lazimu. Donc, ngapvo, nimdjulizeni ukaya, nga commandé ze équipement de sécurité zahanyu, ili mdjo mfanya hazi, mais tout en vous protégeant, ngapvo tsi ya nibahi, sha Sha no wandru wahe réseau, donc, a lancé opération iyo, a lancé harumwa ze presse écrite. Très bientôt, ze commandes, rizifanye appel d'offres, rifanye, ili rishinde rimwekipeni, rimsécuriseni, haukaya ngammériteo beaucoup plus d'attention, haukaya wandru kwatsuelewa, kwatsudjuwa, sha indwa mabahara ye ntsi kamili, haukaya ngamdjoka mwenje, wo ndo mdzadze wa maendeleo yahe ntsi, eka kapvatsi mwenje, apvo kapvatsi maendeleo, na apvo mvumbu upande wahe le tumo, sha apvo, bien sûr, sur le plan individuel, wanadamu tsena, wana udjuwa waenshi, watsina mwenje unu, apvo nge lazima rimwakurajeni na marahaba mendji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qu'en dites-vous de cet exploit et qu'envisagez-vous pour renforcer cette D'abord, je tiens à remercier Dieu, à remercier notre président pour la confiance qu'il a témoignée en nous, en moi personnellement. Et bien sûr, je remercie tout le personnel, la direction technique, les responsables de la centrale de Kwadjou, qui ont fait vraiment un exploit en fabriquant ce groupe, parce que c'est une fabrication. Ils ont fabriqué un groupe électrogène, parce que, fabriqué, oui, parce que ils ont ramassé les pièces de plusieurs moteurs pour faire un moteur, même des moteurs très anciens, mais ils ont su effectivement, avec leur ingéniosité, le courage surtout, la motivation qu'ils ont pour arriver à cet exploit. Donc je les remercie beaucoup. Là, aujourd'hui, ils ont fabriqué un groupe de 2 mégawatts qui est similaire aux groupes qui sont livrés de l'extérieur par Caterpillar. Donc pour moi, c'est un exploit. Et je suis sûr qu'ils vont pouvoir faire d'autres exploits parce que je leur donnerai cette occasion d'expérimenter encore, de faire cette expérience encore. Voilà, donc grand merci à eux. Et Inch'Allah, nous envisageons faire face à un bon mois de Ramadan parce que nous aurons la marge nécessaire, en tout cas ici à Ngazidja. Dans les autres îles, nous allons faire le nécessaire pour que le Ramadan, non pas le Ramadan seulement, mais à chaque fois, tout le temps, qu'il n'y ait pas manque d'électricité dans le pays. Merci. Merci. Hama de namna mwazidunga randzi nda hunu Vwadju. Randzi nda hunu Vwadju, mahala ikao nde centrale yahe le shirika la Sonelec iliyo rienshi pvadzima, Paris, kusoma wataalamu wahuu, ma ingénieur wahuu wahe le daho la Sonelec, randzi nda harumwa centrale ya Vwadju, ikao wafanya exploit ya ufabriquer moteur. Moteur ikao mpaka ntarandzi nda ngao upvatsiwa wahe. آمين. والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما بنعمة فحدث. وأما بنعمة فحدث. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. Wakati unu ngari mwishiyo wo mpatso wahe groupe inu. Bwana Chimla, wahe le daho la Sonelec, mwambe Djunei. C'est bon ? Wakati unu, ye groupe inu, ye exploit inu, ihisa indjia ndziani, c'est les racines. C'est les racines. Omoteur unu usa undjia ndziani. Hama de namna ramwambiani. Hama de namna ramwambiani, ye groupe inu ipangwa, ifabriquewa, wataalamu ma ingénieur wahe le daho la Sonelec. Wakati unu, ihisa indjia ndziani, indjia harumwa ye réseau. Wakati ze lera nda zinu izo. Inu exploit kuu yatekeleziwa. Wataalamu wahuu wahe le daho la Sonelec. Randzi nda hunu Vwadju. Ngarombao Mwenyezi Mungu zasaya ndjuma zinu zindjie ndziani. Ze révision mbali na mbali zihutadjiwao zitekeleziwa harumwa le daho linu. ngarizilindao wataalamu wanu, wadje wazitekeleze. Insha Allah. Babe. Kodjo ereka bale, ha? Ila groupe ila kaso X. Ila kaso X. Ha? Ila kaso X. Zenda apvaha, zilera zinu. Ka, harumwa ye centrale inu. Izo ntsanu nde zendao apvaha. Kama ndzima ya zimwa, shangi yo ndjema. Ndzima ya zimwa ivumwe. Ah, ivumwe. Yo nde politique ya, leze woke ndzima hina usiku ivumwe mbapvi. La Paul ilikuwa jina ngejo vumwa mbapvi, irevisewa, ikontrolewa, na izo pia. Izo na rito harumwa le bala ekazuali, insha Allah. Amina, insha Allah. Amina. Amina, insha Allah. Amina. Amina, insha Allah. Ila hali swafi, wallah. Dakika mfukare randzi yapatiwa, hisa iwaswili harumwa ze normes kawaida, idungana neze meteri kawaida ndraru zaka pvanu, zirende hanne, zibaliya le daho lahe centrale ya Kwatru. Apvo mdzima ngovumwao. Marahaba. قل أعوذ برب الفلق. Nafanya photo na wenye kikwa. Basi, ndrongoo nkuu, hama nda zinu, hama ndapvo, yaka karitsakana mdjeni, harumwa ze habari zinu. Ah, karitsakana hata mdjeni, harumwa ze habari zinu. Yo ndo victoire nkuu, yaparihani hapvanu. Tsi Mbushi, tsi Mswahili, tsi Mauricien, tsi Mzungu. Wana wa Komori. Wana wa Komori, tsawawo. Masha Allah. Masha Allah. Mtukufu wa kweli. Asha, oyila vinyaka tsitswa mbuzi. Mbe. Mbe, mbe. Ewa, mbe. Mbe. Ah oui. Ewa, oui. C'est l'ingénieur. L'ingénieur. Masha Allah. Masha Allah. Una ukaya wacha ule mzade Mkomori woyi. Woyi hayeshi harumwa équipe technique. Mdzima mengoni mwa ma ingénieur wa hele daho. Masha Allah. Masha Allah. Ama ni namna ramu. Masha Allah. Ama ni namna ramambiani. Shabakati l'internet ya. Ngasi harumwa sha ndeze ndjema. Hayini ndrongoo za maendeleo zilo ndjema. Ewa, weye ingénieur mdzima mengoni mwa wanazioni wahangu. Na wasomesa harumwa mahali ngari. Kawo mdzima mengoni mwa ma ingénieur wakuu walio harumwa le daho la Sonelec.